Ráithre fola bunaithe ar an drama Blood Brothers le Willie Russell. Ba bhean bhean éasta Mrs. Lyons, tháinig sí le na chéile I dteach galanta in uachtar amhála. Bhí féile agus cathu orthaí nach raibh leanú duine aici. Bhí bean aimsire aici a thinne deis ar a teach, bean bheicéin. Tháinig siise in íochtar an bhaile. Bhí sí beag bacht agus í ag tógáil cúige leanú. Bhí sí torach a rís agus bé tuairim an dochtúra go raibh sí ag ampar cúpla. Rugadh Bert Wack de bhean bheicéin. Ní bhfada ina dhé sin gur thosaí bean Lyons ag cur ina lí orthaí go raibh an amarcha leanaí aici agus na bhéadú sí ara a thuirtstóibh go léir. Bhí sí féin, bean Lyons, sásta duine den cúpla a ghlacu agus é a thógáil mar amach féin. Bhíodh a slúine agus ní bhíodh is a géine riamh nar bheith amach féin a bhí ann. Déantaí bean bheicéin leis an sacrú ché go raibh drogail orthaí. Ba léir ón tús go mbeadh as éantas an. Lean bean bheicéin ag gobbar sa teach, a cheap banatí gur thug sí an amarcha grá agus ara don leanú Edward. Rinne Mrs. Lyons a ddíthil an dách lean a scoilt ó na chéile. Bhí bean bheicéin gan éideachas agus aineolach. Wagar Mrs. Lyons go minicí, a rá dá bhéadú an bheirt leanú amach gur dhearrthartha iad dá riamh go bhféadís bás. Bhí an créatar bacht creidmhálach agus chreid sin scéalta. Thug Mrs. Lyons an doras de bhean bheicéin faoi dhearú. Rinne Mrs. Lyons a ddíthil an dách lean a hinneáil scartha ó na chéile. Ach ní mar a hialtar a bhítar. Tharla lá amháin agus Mickey ag sugrú leis muí congrach dá theach gur gabh Edward mac Mrs. Lyons thart. Ní raibh Edward clachtaithe ar thaobh an íseal aicme agus thuir sé sim I Mickey agus ar cad a bhí ar siúla. Ach Jerry cáirdeas athra ar tuirt. Leor siad le chéile. Fuair siad amach gur an dát a brethe chéine acu agus rinne sin nasc átere. Bhfuil Mickey de Edward gur ceartdóibh siar háirdeas a chathu idir an bheirt. Ba ceartdóibh gealúint a dhéanamh le fuil. Hiice sin dhear an bheirt scríbú ar a lámha agus bheadh siad an ill. Bráithre fola iad anois go deo. Thur Mickey a Hara Linda in aithne de Edward. Jimmer siad le chéile. Rinne Mrs. Lyons iirecht stop a thor leis an cháirdeas idir an bheirt. Bhí imní orthaí go scéfar féaranna an scéal. Thuaigh an cráchraí agus an míthúbhnas I méad lá ar lá. Nuair a thuaire sí go raibh Edward ag sugrú le páistí an bhaile, thuair sí gan bhaint a bheith aige leis an cineál sin daoine. Ainneoin na hiarachtaí lean Edward den cáirdeas. Déirí an tasc atra níos láidre agus ghlach Linda páirt go díomhach sa háirdeas. Thocraí Clan Lyons an cheantar a ágáil agus teach nua a cheannach leas muid an bhaile. Déirí le Mrs. Lyons an trúr a scarú
fat tamil. Nuair a bhí Edward ina dhégóir, curú go scoil cónaithe. Idir an dá linn, dás an cadrú idir Mickey agus Linda. Ní rah éon áras ach go raibh a ceann ag dul méid. Tar éis cúpla bliain, Jill Edward ón scoil phríomháideach. Ní bhfada go raibh an sean háirteas beo arís, Linda san áru. Bhí Linda in ghrá le Mickey, agus is fear go raibh Edward thar a bheith ceanasta léhi. Hai an trúr a lán ama a gcuideachta chéile ag buint íomhais as an óige. Bhí siad ina dhégóirí faoin am seo. Lá amháin, hála go raibh siad ag speistóireacht thart, agus thosaigh siad ag caitheadh cloch le forgnú don sport. Hit an lugar an lágu nuair a gabhadh na pólíní an trúr. Ba himúil mar a réití na pólíní an aib. Bhí siad díon mháthair Mickey, duine ón íseachma, agus bhagadh siad an cuairt Vicky. Gás Edward, thug siad bog é. Ní raibh an ach clásaíocht. Ní raibh doubt be an ach gur cuairsaí acma a bhí gceist. Bhí isig Mickey go mbeadh an ród deachar go leor roimhe, a gcuirsaí fostaíochta, a gcuirsaí sóisialta agus mar sin de. Leannaí na blianta, thuaigh Edward an ollscoil. Fuair Mickey post sa bhonarcha. Bhuaigh sé féin agus Linda nuair a bhí siad óg agus rugadh leanú. Thar cúrú ach na míochta sa tír. Dúnú an bhonarcha agus thail Mickey a phost. Dí ostaithe, gan a bheith ábalta cuaram ceart a thuirteach lean, gul dóchas agus ísle brí air. Bhí dearthar eile ag Mickey, Sammy, curpa crachanta. Thir sé Mickey páirt a ghlacu a rubbáil gariste. Gabh an drong. Gearú 7 mbliana príosúntaachta Mickey. Thosaigh sé fiolaí, agus d'fhág sin an scéal níos measa. Faoin am seo, bhí Edward tagtha a bhaile ón ollscoil. Ní raibh is aige go raibh Linda pósta, agus tíor sé féin Linda fósa. Thuaidh Mickey ráflaí faoi Edward agus Linda. Ní hamháin sin, ach gúil sé nach raibh aspa Edward. Bhí éad agus frostrachas Bhain Edward leis an úsachma, bhí an saoil a duil acu. Bhí gá achma an, iad siúd le muin, agus an drám eile gan fáic. Bhí daoine ag caint. Leor Mrs. Lyons le Mickey faoin gaol idir Edward agus Linda. Bhúil tucht ferige Mickey, fuair sé gona, agus thuaidh sé go dtí oifig an chóirde chundé áit raibh Edward ag obair. Thir sé le Edward gur lit sé a chéal, gcuid sé gach rud uí, gach seansa bhéige, a Hannes, Linda. Bhí marall Edward. Rinne sé a dhíthil Mickey a hiúnú. Tháinig Mrs. Johnson an láthair, agus dimpi sí Mickey stéanú. D'adú sí gur dhearrthara I iad an bhairt. Thir sé Mickey mire. Luí sé an saoil sonna a bhí ag Edward, agus an miá a bhí féin ón chéad lá. Scaoil Mickey gona trí himpeiste agus Mario Edward. Frostí na pólíní isteach,
leis an tíortú le bhí an Mario Mickey.